Suliffigut qulequtaralugu immikkoortuni arfiniliusuni Qeqertarsuarmi suliffiit assigiinngitsut pulaarlugit ilisaritittassavagut. Aallakaatitassiami ataatsimi suliffiit assigiinngitsut marluk ilisaritinneqartassallutik. Aallakaatitassiami uani siullermi Qaasuitsup Kommuniata ataani atorfik kiisalu aamma Tele-Postimi atorfik pulaarneqarput. Uanga Helga Zeebimik ateqarpunga, Qeqertarsuarmiuuvunga. Qeqertarsuarmi Qaasuitsup Kommuniata iluani inuutissarsiornermut siunnersortaavunga. Ukioq qassit? Ukiut ataasinngoqqammerpara taassuma atorfiup pilerneraninngaanniit. Siorna aggustip 15-ianni una atorfik atuutsinneqaleqqippoq Qeqertarsuarmi. Tassanngaanniit inuutissarsiornermut siunnersortit Qeqertarsuarmi atuutinneqaqqilerpoq. Taava tassani atorfinippunga. Taassuma atorfiup suut imarivai? Atorfiup imarivai imaqalaartorujussuuvoq, imaatigut inuussutissarsiuteqartut. Taavalu aamma nunami massakkut inuussutissarsiuteqartunut saakkiartorpugut. Annerpaartai imaatigut inuussutissarsiornermikkaluarnikuuvoq, kisianni massakkut nunami inuussutissarsiortut tikikkiartorpagut. Taavalu aamma pingaartitatsinnut ilaalluni nunat illoqarfitsinni inuussutissarsiutit qanoq qaffassarsinnaavagut, qanoq namminersortunngorsaasinnaavagut, qanoq aallartitsisoqarsinnaava. Taassumalu saniatigut aamma takornariaqarnikkut siuarsaanissaq. Tamakkua imarivai. Ukua aalisartut piniartut taakkua tassa atortorujussuuvaat, tassami maanga saaffiginnittorujuupput inuussutissarsiutigigamikku imaatigut nunatigullu piniarneq, aalisarneq. Aalisarniarunik taava maanga qinnuteqariartortarput. Taava uanga maanngaanniit aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmut ingerlatittarpakka qinnuteqaataat. Aalisarnermut tunngasuinnaanngillat, soorlu umiatsiaaqqamik tapiiffigineqarnissamut, aallarteqqinnissamut tapiiffigineqarnissamut tunngasuusinnaapput, taakkua aamma siunnersornissaat, qanoq iliorunik tapiiffigineqarsinnaasut aamma qanoq annertussuseqarnersut. Taavalu piniarnermut allagartap aamma taassuma pingaaruteqarnera paasissutigissallugu, taavalu aamma soorlu massakkorluinnaq tuttut nalaanniippugut. Pappilissat uani qaleriiaaqqalaarput. Soorlu tuttut nalaanni, tuttut umimmaat nalaanni atuisugut maannartarput licensinik aallerlutik, tassa akuersissutinik. Taakkoqanngikkunik piniarsinnaanngillat. Aamma aalisarsinnaanngillat akuersissutinik peqanngikkunik. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq peqarnissaat. Suleqatigiilluarpugut taakkulu. Assersuutigaluinnarlugu tikaagulliit, tikaagulliittoqarsimappat taakku pingaartuuvoq ingerlaannartumik aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoqarfimmut nalunaarutiginissaat. Pissutigalugu killilersugaammata, Qeqertarsuarmi ukioq manna tikaagulliit tassa pingasuupput. Taava pisaqartoqarnerit tamaasa nalunaarutigisassaapput, pisassat qaanginnginnissaa pinerullugu. Taava aamma taakkununnga tunngatillugu, aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoqarfimmi nassiunneraniit taava aamma nivinngagassamik illoqarfimmi nalunaarumik sanasarpunga, pisarineqarnera nalunaarutigalugu. Soorlu assersuutigiinnarlugu, ukioq manna tikaagulliit tassa Qeqertarsuarmi pingasuupput, marluk pisarivaat, taava pingajuat kivisoorutigivaat. Tassa pisassat taakku pingasut tamakkerput. Taava taarserneqanngilaq taanna kivisoorutigisaat. Kisianni massakkut Qaasuitsup Kommuniani tusarniaasoqaqqippoq pisasseeqqinnissat qanoq suliarineqassanersut. Qilalukkat taakkua decembarimi tusakkajuttarpagut pisassat qassiunersut. Soorlu ukiut kingulleq decembari naaliivissoq Qaasuitsup Kommunia tamakkerlugu pisassiissutigineqartut aatsaat paasivagut. Taava tassanngaanniit akuersissutit qinnuteqartitsinerit piniarsinnaanermut akuersissutinik, qilalugarniarsinnaanermut akuersissutinik agguaatilerpagut imaassinnaammat januaarip aallaqqaataani qilalugaariataartut. Taamaattumik pisariaqartorujussuusarpoq. Decembarilluunniit 29-ni tallimanngornermi tassa suliaripallannissaa aallertitsipallannissaa januaarip aallaqqaataani pisaqartoqariataarsinnaammat. Pingaaruteqartorujussuummat taassuma akuersissutit tigumminissaa. Suliannut ilaapput aamma aallarnisaaniartunut tunngasut taakkua saaffiginnittarput. Soorlu nittarsaassisarpunga uanga nivinngaavinnut aallartitsiniaruit, aajukua saaffissatit uannukarsinnaapput, inuutissarsiornermut immikkoortortaqarfimmukarsinnaapput, taava uanga inniminniitittarpakka piffissami. Imaluunniit isumaqatigiissuteqarfigisarpakka piffissaq suna torraanerusoq maanga ornissallunga. Inuit ataasiakkaajusinnaapput, suliffeqarfiusinnaapput aallartitsiniat. Taava taakkua tassa siunnersorlugillu oqaloqatigalugillu ingerlasarput. Taava taamaattoqaraangat piviusumeeqqissaarnissaq taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Soorlu ilaatigut takkuttoqarsinnaasarpoq, aallartitsiniarpunga una pikkoriffigivara. Taava uanga takunnitsikkusussinnaasarpakka ilaatigut soorlu allaffissornermummi qanoq ingerlaneq namminersortuussagutta taava pinngitsoorata aamma allaffissornertaqarpoq. Aningaasat kaaviiaassappata allaffissornertaqarpoq. Pilersaarusiortussaavugut assigiinngitsullu. Taava taakkua ilanngussuukkaangamik taava takunnilersinnaasarput, nå, ukununnga uanga pikkoriffigunnerusariaqarpakka ukua. Taava taamaattoqaraangat nuannertarpoq innersuuteqqillunga immaqa pikkorissarnernut allanut, pisinnaagaat taakkunani pikkorissarneq. Taava taakku pereerunini namminersortutut aallartissinnaalluni. Pisiniarfissoriarluni taava nammineq soqutigisakka soorlu pilersitsinerit assigiinngitsut sunngiffimmi pisortaariarlunga tassani ingerlateriarlugit. Taava uunga uani sulilerama inatsisinut atuarnartorujussuanngorpoq. Kipparissut iluaniilerama aallaqqaammut ipianngunikuuvunga kisianni aamma iluatsippoq. Kisianni aamma maqaasillugu pikkorissaasartuusimanera KNI-mi. Nuna tamaat angalanikuugakku Qaanaami Ittoqqortoormiut tikillugu. Taava Qaasuitsup Kommuniani siorna pikkorissaasartunik aallartitsisoqarnialermat qinnuteqarnikuuvunga misilillugu. Pissarsiormata pikkorissartitassaminnik pikkorissaasunngortussanik sullissinermut kiffartuussinermullu. Tigusaavunga 13-iulluta naammassivugut taamanikkut. Taava taassuma kingunerani taava angalaqqilerpunga. So, Qaasuitsup Kommuniani angalallattaallunga pikkorissaasarlunga. Pikkorissaaqataasarlunga. Pikkorissaagagassiuk suut imarisaraat? Pikkorissaagaangatta imarisarpaa qanoq sullisseriaaseqassanersugut, qanoq kiffartuusseriaaseqassanersugut, ulluinnarni qanoq pitsaanerpaanerusoq sullitatsinnut qanoq kiinnissanersugut, qanoq attaveqassanersugut, sooq isumaqatigiinngittarnersugut, sooq aporfeqarsinnaasugut. Qanoq iligaangatta suna iluatsittartoq aamma qanoq ajunnginnerpaamik sullissisinnaanerluta. Suliffinni illit suut pingaartitarisarpigit? Suliffinni pingaartitarpassuaqarpunga. Annerpaamik tassa inuussutissarsiortut taakkua ikiornissaat pingaartittorujussuaq paasissutissanik apissiffiginissaat, eqqortumik sullinneqarnissaat, taanna pingaartittorujussuuara. Ilisimasannik tunissallugit aamma. Suleqatigiimmi akornanni qanoq pingaartitaqarpit? Suleqatima iluanni pingaartittorujussuuara ammaqatigiinnissarput. tatigeqatigiinnissarput, taava paasissutissanik avitseqatigiinnissarput. Soorlu uani uanga immikkoortortaqarfigisanni, immikkoortortaqarfimmi uani kisimiippunga. Taavalu angalasarlunga, feeriartarlunga, taamaammat pisariaqartorujussuuvoq suleqatima aamma ilisimassagaa uanga suliakka. Taamaattumik avitseqatiginissaat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Uanga suliaq kisermaatissannginnakku sullitarpassuaqaratta. Suliffimma nuannarinissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Nuannaaruma taava aamma tunniussassakka amerlanerpaajussapput aamma, sullitara nuannaassaaq, uanga nuannaaruma sullitara nuannaassaaq, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq aamma kiinnerluarnissaq, tikilluaqqusinissaq, taanna pingaaruteqarpoq. Sulinngikkaangama ulluinnarpoq tassami feeriarlungaluunniit ippigisarpara. Pingaartorujussuuvoq suliffiga uannut una massakkut ingerlatara. Siunissami qanoq takorloorpiuk? Siunissami tassa tassaniikkallartillunga tassaniissuunga. Aamma suli inerisaaqataarusuppunga. Aamma uuma suliffiup iluaniippoq ataatsimiititaliap ingerlatagut, soorlu Qeqertarsuarmi suliffissaqartitsiniarnikkut qanoq inerisaasinnaavugut. Ataatsimiititaliaqarpoq suliffeqarfinni assigiinngitsuninngaanniit inuttalersukkami. Taakkua ataatsimiititaliat tassa pinngitsoornagit aamma pingaaruteqartuupput. Suliffeqarfiit pingaarutillit ilaat aamma tassaavoq Tele-Post. Tele-Post Centerimi Qeqertarsuarmi aqutsisoq naapipparput. Uanga ateqarpunga Lars Mølgaard. Qeqertarsuarmiuuvunga, 30-nik ukioqarpunga, 31-aliingaalerpunga. Uanga sulivunga Tele-Post Qeqertarsuarmi. Tassa Tele-Posti sumiluunniit Kalaallit Nunaanni ataasiinnaavoq. Taannalu tunuliaqutaralugu maani aamma allaffeqarami centerimi taallugu tamaani aqutsisutut ingerlavunga sulillunga. Aqutsisutut aallartippunga siorna aggustip aallaqqaataaniit 2016 aallarnerfigalugu tassa aggustimi. Tassani piumaffigineqarama tassunga tassami inissisimaffiga allamiikkaluarpoq. Karsitut imanna sullissisutut inissisimaffeqaraluarlunga. Taava innersuunneqarama aqutsisutut tassani qinnuteqarama akuerineqarpoq. Uanga ilinniarsimasuuvunga niuernermi ilinniarfimmi akademi aqqutigalugu AU IT ilinniagarivara. Taanna ukiuni marlunni affarmillu sivisussuseqartarpoq, massakkut aamma taamaappasippoq. Tassa qarasaasialerisuuvunga nammineerlunga. Ukunani suliffiginikuuara aamma nammineerlunga siornatigut qarasaasialerisutut. Tele-Post Qeqertarsuaq sulisoqarpoq tamakkiisumik tallimaavugut. Kisianni ataaseq aqutsisoqarpoq allamik. Taava uagut nammineerluta sisamaavugut katilluta. Tassa imaappoq aqutsisoq, pisiniartitsisoq, sullissisoq, taavalu allakkerisoq post eqiaasorlu. Ulluinnarni suliarisarpakka ullaakkut pingaartinnerusarpara tassa arfineq-pingasuneertarpugut taanna isumaqatigiissutaavoq. Arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut sulisarpugut nalinginnaasumik. Taavalu manna centeri eqqarsaatigalugu qulaaluaniit pingasut tungaanut ammasarpoq. Kisianni allat qamani postbokseqarfimmi taakku tallimat tungaanut ammasarput. Tassa imaappoq matoreeraluarluta inuit allagarsisinnaapput SMS-isillutik aasassaqartut qamani. Taava pakkeautomatik takanani taqqamani kodit pissarsiarisimasannguatik atorlugit aallersinnaasarput. Periarfissaqarput tallimat tungaanut. Taava ukunani nalinginnaasuuvoq ullormut suliaqartarnigut soorlu inissisimaffeqarpugut tamatta pisiniartitsisoqarpoq. Taavalu sullissisoqarluni ukunanilu posteqarfinnik allakkat poortukkat tikittut ingerlatassat, tigusassat, puiagassat, poortugassat tamakkua tamarmik inuttaqartitsivugut. Kisianni soorunami allanngorsinnaasarpugut ukua peqqutaallutik, suleqat arlaat killilimmik imaluunniit ajoqusersimatillugu soorunami paarlaassinnaaneq taanna aamma immitsinnut ikioqatigiissinnaavoq tassani ammatippara. Illit taava aqutsisutut suut suliarinerusarpigit? Uanga aqutsisutut akisussaaffigineruvakka ukunani suleqatigiit iluanni ajunnginnerusumik eqaannerusumillu suleqatigiinnissaaq. Sullitagut qanoq ikinnerfigissavagut. Tele-Posti soorunami tunuliaqutaqarpoq taakkunatigut uagut ingerlaffigisatsinnik. Tunuliaqutaalu taakku malillutigit uagut sullissiniarsarisarpugut. Soorunami qaangiilaarsinnaalluta immaqa arlaannik taamani sullissisarpugut. Tassa illit allaffissorneruit imaluunniit? Ajoraluartumik allaffissornertaa una annikillinikooqaaq. Taava ukunatigut tamanut suliassanut tamanut uanga akuusinnaasarpunga. Apeqqutissaqartarput, apeqqutissaat taakku annerusumik akiniarsarisarpakka suleqatimma. Taakkunanilu kissaataat uanga anguniarsarisarlugu. Immikkut tamatta suliassaqarpugut immikkoorluta. Taava uanga ullaatungaani akisassaqarnerugaangama soorlu mailit. Ingerlatipallalaaginnartagaapput massakkut allaffissornermut tunngasortai. Taakku Nuummiit suliarineqarput. Aqutsisuuninnut akisussaaffiga tassa Tele-Post Centerip ajunnginnerpaamik ingerlanissaa. Aammalu taakku tunuliaqutagut Tele-Postimi ajunngitsumik ingerlannissaat. Ulluinnarni saaffiginnissutaasartut makkuupput tassami aap taakkuupput unamminarsinnaapput apeqqutit akineqarsinnaanngitsut misissoqqaagassat. Taavalu tassa tamakkuunerusarput apeqqutiminiarannguusinnaapput. Ullutsinni mobiilinik tuniniaasarpugut. Taava ilannguit ornigussinnaasarput mobiilera imaalaarpoq. Kisianni tassa killeqaratta ajoraluartumik mobiilileriffiunngilagut. Taamaallaat isumagisassarigatsigu internettia ajunngilaa, sianersinnaavaa, SMS-i. Taassuma normut oqaluttuassartaanut tunngasoq. Illit aqutsisutut suna pingaartitaraavit suliffimmi pingaartitatut soorlu? Pingaartinnerpaasara qiimasuunik uanga nuannarisuuara inunnut kiinnersinnaanera. Tassanngaanniit inuk kinaluunniit iserpat tikilluaqqusaanera tassanngaanniit takussutissamik ingerlaannaq takutiviginissaa kissaatigisarpara. Paatsuungalluni isissanngilaq. Taama nalunngisatsitut inussiarnersuuvugut. Taamanna inussiarnerfiginiarsarisarpagut. Pingaartitara taannaaginnarpoq inuk kinaluunniit iserpat tikilluaqqusaasutut maanngaanniit. Aamma sulisugut ataatsimoorpugut, immitsinnut ilisimasariippugut. Isumaqarpunga taanna ammasuunik pingaarnerpaajussasoq. Soorunami tunuliaqutaqarpugut taakku isertuussartaqalaartarput. Suleqatigiit akornanni suna aamma pingaartitatut taasinnaaviuk? Soorlu. Taakkunani soorlu pingaartinnerpaajusarpara suleqatigiinni ukunani immitsinnut nalunnginnissaq taanna ammasuuneq, matoqqasuussanngilagut, ammasuunissaq suleqatigiit iluanni. Nå, qanoq misigisimavunga ila oqalaarnissaq. Taava sioqqutsilaarsinnaasarpunga qanoq ippugut, naa ullumikkut qanoq. Immaqa matunermi taakku oqaloqatigiissutigisartakkagut taakkunaniittarput. Nutaarsiassaqarpa, nutaarsiassanik tunilaarlugit. Ullormut mailisisarpugut, pingaartittarpara paasitissallugit, nå, imaattoqarpoq. Soorunami killeqarnera taanna aamma ataqqisarlutigu ilai ataasiakkaanut ingerlateqqittarpara. Inuusuttuutit qiimmaruttortoq, Qanorippa taamatut tassami inuusutsigaluni akisussaaffimmi taama annertutigisumik tigummiarluni? Uani akisussaaffimmik annertuumik tunineqarnikuunera inuusuttuuvunga, assut unamminarsimavoq siullermik taamanna iserama aqutsisutut. Aqutsisutut takorluugarinikuuara misiliinissara assut misilerusuttarlunga. Taava innersuunneqarama soorunami tupannikuuvunga, nå, taannalu isumaqarlunga akuerisariaqarlugu. Taava qinnuteqaatiga soorunami taakkunani misissorneqarluarmat aamma akuerineqarama assut nuannaarutigaara. Tassani aamma tapersersorneqarnera ersikkami. Assut nuannaarutiginikuuara taamanna inissinnera. Misilittagaqanngilanga, kisianni ilikkagaqarpunga aamma. Taamanna inissisimaannaraluarluni soorlu takkuteriapiloorluni misilittagaqarnani tassunga inissiffimmut. Aamma ilikkagassaqarpoq. Isumaqaraannilu aamma ilikkarusukkaanni tamakku suna tamarmi ammapput. Isumaqarpunga misissuigaanni aajuna aqqutissaq avanerujussuarmiittoq. Aatsaat sumut killippunga ila. Nå, aajuku suli matut ammartussat. Tunuarsimaarnani taamanna inissisimassagaanni pingaaruteqartuuvoq taanna ammasuunissaq. Isumaqarpunga tunuarsimaarnermik imannak uninngassuteqaraanni uninngassut tassaniiginnaavilluni matut nutaaq aqqutissaasoq sunaanersoq taanna ammarneq ajulertartoq. Kisianni ilumoorami ilaat tapersersorneqaraanni ilumut aamma aajuku aqqutissat nutaat. Nutaassarsiorneq, nutaassarsiorluni. Nå, aajuku uninngaannarnani nutaat uku misililaarallarlakka. Nutaarsiassaq qanoq isikkoqarpat? Aa, nutaarsiassaq, immaqami uku isumassarsiatsialaasinnaapput uungaatoq. Ingerlatitseqqiilaarsinnaaneq aamma tassani pingaaruteqarsoraara. Siullermik taamannak unamminartuusimavoq uanga nammineerlunga, tigusineqqortunera taanna ilumoorpoq qaangerniarsaralugu aamma misilittakkakka naapertorlugit qaangerniarsaraara. Kisianni ilikkariartulersimagunarpara. Taamannak nuannaarpallaarnani immaqa aliasuuteqarluni taakkuninngaasinnaavoq akiligassaqarluniluunniit. Aggeruni nuannaarpallaarani. Taava soorunami killissaqarpoq aamma taamanna pisussaqarpat, killissaqartitsisarpunga ajoraluartumik. Taava imaassinnaasarlunga ila, nå, oqaloqatigilaarta. Soorunami nuannernerpaajusarpoq aamma oqaannaraanni tamatigut nuannaarnermik ingerlasoqartarmat taanna assut nuannaarutaasarpoq. Uangaalluni aatsaat iluamik tatigineqarluni ila. Akamaannarluni anigaluaruni, nå, uanni aamma nuannerpallaassanngilaq. Pingaaruteqarpoq iserluni nuannaarluni anissammat, iserluni nuannaarpallaanngitsoq anisariaqarpoq, nå, takkuuk imaattoqarpoq. Aa, taali.